Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ aceṭṭaḍ n yirden d temẓin. Isufar ara teḥwiǧem, kilu n wewren n yirden, d arqaq. Rḍel n wewren n temẓin, netta ad yili d arqaq. Teḥwiǧem lfarina, zzit uzemmur akked lemleḥ. Ad teddmeḍ awren-nni n temẓin, ilaq ad yili ṣafeṭ, ad s-ternuḍ irden, ad s-ternuḍ lemleḥ. Ad ten-txelḍeḍ. Tzemreḍ ad tuqmeḍ awren n yirden weḥd-s. Ur ilaq ara, mačči obligatoire ad txelḍeḍ. Acu kan, yella wi iḥemmlen irden d temẓin, ad yessexleḍ cwiṭ akka. Nnefṣ akka, nnefṣ akka. Awren ma txelḍeḍ akka, ad teǧǧeḍ mbeɛd ad irupuzi. Arekti mi hwan s lexsit, yelha ad teǧǧeḍ ad yecreḍ, ad yers. Ur ilaq ara akken ad tuqmeḍ, ad tesxedmeḍ. Ad tesmexseḍ yakk akkaki. Mbeɛd ad teǧǧeḍ ad yelleɣs, ad yeḍleq yerkul, ad yennejmaɛ yakk. Teǧǧeḍ ara d aquran, ur tesselxaseḍ ara aṭas. Akka. Ad tɣummeḍ s plastik-nni film alimentaire, iwakken ur tettɣar ara. Ata. Iwakken ur yettɣar ara. Ad tɣummeḍ s nnilon-nni, ad teǧǧeḍ 10 dqayeq, un quart d'heure. Mbeɛd ad nuɣal ɣer-s. Atan tura yers. 10 dqayeq. Atan tura amek i yuɣal, amek i yeqqur, yecreḍ. Yecreḍ axaṭer ur neggar d temẓin. Akka, akka, ad tcelxemt cwiṭ. Akka. Tura mi terramt akka cwiṭ, ur yettili ara d arqaq wala d aquran. Ad teddmemt azal n tmellalt. Akka. Ad tent-tuqmemt yakk tikurin. Ad tent-tersemt akka ta ɣer ta. Akka. Ad d-asent à peu près kif kif-nsent yakk. Tuqmemt yakk arekti-nkent akka. Tura mi d-wwiɣ yakk arekti-nni, tikurin akka, ad tɣummeḍ s nnilu amellal n lqus, akka iwakken ur yettɣar ara. Akka ad nettaddam kan snat snat. Tura mi rsent cwiṭaḥ tkurin urekti-agi n yirden, ata, ilaq ad yili, ur yettili ara d aleqqaq aṭas, wala d aquran. Nti. Voilà. Ad nuqem lfarina. Ad tent-tesserseḍ akka. Lfarina, Ilaq ad ilint sɛant lfarin akka, cwiṭ. Akka. Mbeɛd ad sent-rnuɣ zzit uzemmur, tuqmeḍ une poignée akka. Iḍuḍan-im, ad tuqmeḍ tlata. Iwakken ur teccercur ara zzit. Akka. Cwiṭ kan. Akka, daɣen nita. Akka. Tura lfarina-yaki, ma temlil d zzit, ad telli, ad yelli ucebbaḍ. Ad tent-semlileḍ akkaki. Tura twalimt, ilaq toujours ad tesɛa cwiṭ lfarina d zzit. Ad tuqmemt tura akkaki, ad teggumt. Iwakken ur ineṭṭeḍ ara, ad tuzzureḍ tikwal lfarina. Akka. Tura qbel ad d-ssewweɣ akkaki, aql-i ceɛleɣ i ufornu ad yeḥmu. Ad yeḥmu uskir, mi yeḥma ad as-sneɣseɣ moyen. Ur ijehhed, ur ineqqes. Iwakken ad icuf ucebbaḍ. Atan tura uskir yeḥma. Ad serseɣ acebbaḍ-agi. Ad teǧǧem tura ad yeww. Mi twalam yebda ad d-yettak akkaki tibembulin, atan yebda ad yettewwa. Ad teǧǧem akka ur tettezzim ur yelli. Atan yebda-d, atan yewwa. Axaṭer irden ur ḥmint ara aṭas times, tiwwit n waṭas diri-yas. Akka, atan tura ad t-zziɣ. Atan bdant ad ttcuffunt cwiṭ, ma yebdu akkaki zzit. Voilà, tura ad d-yebdu ad icuf. Atan yebda yettcuffu. Tura imi yesɛa zzit, ad s-rnuɣ nekk lfarina, ad yelli yakk, ur yessawi ara yakk iran. Atan yettcuffu. Atan. Atan icuf. Ad tezziɣ ad twaliḍ yewwa. Akka, atan yettewwa daɣen. Tura yella wi t-iḥemmlen yewwa mliḥ, alma yuɣal d azeggaɣ alamma. Kul ur t-ssewwayeɣ ara aṭas, xaṭer irden ur ḥmilen ara tiwwit n waṭas. Ayen yelhan ines yakk s ittruḥu. Atan yebda-d yettcuffu daɣen. Iran yakk ad llin. Tura ad wen-t-id-lliɣ ad twalim. Atan yuɣal cwiya d azeggaɣ. Ad as-rnuɣ kan cwiṭ, ad t-id-kkseɣ waki tura. Atan tura kkseɣ-t-id. Atan. Ilaq akken ad tekkseḍ acebbaḍ, ad txedmeḍ akka, ad telliḍ. Atan. Amek a yelli, muqel. Ulac iran, ulac, hat. Muqel. Amek i telli yakk, hat. Voilà. Ulac iran, ulac. Waki axaṭer ad s-rennuɣ lfarina. Zik ala zzit i as-ttuqimen at zik. Kufiɣ-as-d ccufa-yaki. Ata, ulac iran, ulac. Atan yewwa. Tiwwit-agi kan i yelhan, tiwwit talemmast tazeggaɣt. D aya. Ad wen-d-rnuɣ, ad wen-d-gguɣ yiwet nniḍen. Ta. Ad tuqmemt lfarina. Lfarina-yaki d ssukker tura n tulya ucebbaḍ. Tellimt akka. Snat. Ad sent-ternumt akka. Tuqmemt kan akka, akka tezzimt-d kan i lfarina yuzzaren, xlaṣ. Teddmemt kan cwiṭ n zzit akka. Ur s-tkettiret ara, parce que uqem-as kan cwiṭ ad yelli. Ma yella tkettreḍ si nnig wannect-a, ma truḥeḍ ad telliḍ ad d-iteffeɣ sya u sya zzit. D aya. Yiwen n ubrid akkaki. Ad teggeḍ yakk, ad tesbezgeḍ yakk acebbaḍ-agi, akka. Ad tent-tessemlileḍ. Ilaq ad tent-tessemlileḍ akkaki daki, iwakken ur d-iteffeɣ ara diri. Farina. Syaki ad d-iteffeɣ zzit ma yella tkettreḍ-as zzit. I tḥeffaḍin tura, i widen ur nessin ara ad ḥefḍen, irgazen wala tulawin, kif kif. Akka. Ula d irgazen ssewwayen. Voilà. Ad tellimt yakk. Win ur nesɛi ara uskir, yezmer ad yesseww di Tefal. Ad tent-yuqem kan d tikurin timecṭuḥin. Lqis kan n Tefal-nni ameqqran, ayis ameqqran neɣ akka, iwakken ad tent-isseww lqis winnat. Ruḥ ad serseɣ tura. Atan rriɣ-t-id, yebda la yettcuffu. Ata. Ma yebda yettcuffu akka, akka tezziḍ. Ata akka. Ad yettewwa s leɛqel, s leɛqel. Akka kan ad wen-yili yakk ucebbaḍ, yakk. Yakk ayen i d-wwiɣ akka, akka ad yili akka. Axaṭer uqmeɣ-as lfarina. Lfarina d zzit uzemmur. Nekk i yelhan. I wid-nni la iḥeffḍen. Akka. Atan yewwa tura. Atan, atan yelli weḥd-s, atan. Ulac iran, ulac, wali. Ha. Voilà, amek i telli? Telli weḥd-s. Si zzit d lfarina. Bon, zik s zzit, si zik i tella zzit, bṣaḥ nekk rniɣ-as-d lfarina. Yessili telli yakk akkaki. Tura mi semḍit icebbaḍen akka i d-ssewweɣ, ssewweɣ-tt-in. Iwakken ad wen-yeshel beṭṭu-s, ad tebḍum akka. Akka. Ama tellim-ten, axaṭer ilaq ma yella ḥman. Ad ten-telliḍ yakk akka. Ad sen-ternuḍ akka. akka, ad tebḍumt. Ad tbeddumt, ad tbeṭṭumt akka, xaṭer bac ur yettaṭṭaf ara afus, ata. Ad tgezmemt tura akka, ad teṭṭfemt akka. Akka. Mačči yiwen yiwen n ucebbaḍ. Akka. Akka. Mbeɛd yella win i ten-iḥemmlen d imeqqranen, yella win i ten-iḥemmlen mecṭuḥen. Akken i m-ihwa gezm-iten. Iwakken kan ad trebḥeḍ lweqt, ur tettɣimiḍ ara aṭas deg-sen. Akka. Iran, kullec ad yeddu, ulac iran. Ḥaca ma yella teggaḍt d azuran yeffeɣ-d, d aya. Ur s tulyas, yeshel, atan twalam amek i t-id-xedmeɣ. Ata. Ad trebḥem lweqt. Aha, belxef atnin daki rebɛa icebbaḍen. Akka. Voilà. Belxef ad tekfu. Nna yegguten aṭas. Deg-sen layal. Atan rebɛa icebbaḍen belxef atan frurin-d. Atan tura yewjed ucebbaḍ n yirden n temẓin. Ssarameɣ ad tarḍemt la méthode-agi-inu. Tid-nni tiḥeffaḍin ad ḥefḍen. Ssarameɣ, bien sûr, tabunimt la chaîne n Uniwel n Sisi. Uqmemt-iyi j'aime. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.